Hello everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I welcome you all to the strategy class UPSC CSE preparation strategy 4th October 2020 revision schedule. Today's class has a very special element, right? So many students after the date got shifted from 31st May to 4th October 2020. Such a huge jump UPSC took this time, right? After this announcement was made by UPSC, many students were asking, ma'am, what should be the strategy now? How to prepare? We have now 4 extra months. Can we clear this in this single attempt? Or even if we have not prepared till now, can we make it, right, in these 4 months? So these questions were being asked by many sincere students. बहुत से sincere students थे जो ये question पूछ रहे थे कि अब तक तैयारी नहीं करी तो क्या अब हो सकता है, या अब तक जो तैयारी कर ली उसको और कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाए 4 महीने में और क्या एक्स्ट्रा किया जाए, right? So all these doubts I'm going to solve. Plus students were also asking, ma'am, what should be the ideal revision schedule, right? For prelims 2020, for mains 2021. So all these questions I'm going to solve in this class. वो सारे questions आज मैं इस क्लास में solve करने जा रही हूँ, ठीक है? Clear? Good evening everyone. Now let's start the class without any delay. जब हम एग्जाम की बात करते हैं 2020 एग्जाम और 2021 एग्जाम और 2022 एग्जाम, when we talk about this exam, we all know that this exam is doable. That means you can crack this exam. ऐसा नहीं है कि बिल्कुल असंभव है, right? There is no such thing like impossible in this exam or in any exam, right? Even if 2020, 2021, 2022, we all know that every exam is doable. Every exam can be easily cleared, right? The condition is that you have to put in some efforts, plus you have to apply a smart strategy. थोड़ा सा destiny का भी खेल होता है, right? A little bit of destiny also works, right? But if your smart strategy is up to date, if your efforts are honest, right? The reason why you are preparing for this exam is honest, is a very humble reason, right? बहुत ही आपका humble reason है, बहुत honest reason है जिसके लिए आप इस exam की तैयारी कर रहे हो, right? Then this exam is doable. Plus any exam is doable, right? So in this lecture series, in this lecture, I'm going to tell you what should be your revision schedule. आपका रिवीजन स्केड्यूल कैसा होना चाहिए, हाउ मेनी आवर्स आउटपुट, आइडल आउटपुट शुड बी देयर. वैसे तो आप 3 घंटे भी डेली डालो ना, बच्चों ने 3 घंटे डेली डालकर भी क्लियर किया है, बट आइडल आउटपुट क्या होना चाहिए, आई टेल यू दैट ऑल्सो, राइट? देन आई ऑल्सो टेल यू द सोर्सेज, राइट? मैं आपको सोर्सेज भी बताऊंगी कहाँ से आप पढ़ सकते हो, राइट? इवन इफ यू वर नॉट सीरियस टिल नाउ, अगर आपने अभी तक सीरियस नहीं थे, राइट, then also how can you clear this exam, that also I'll tell you. ठीक है, मान लो अभी तक आप सीरियस नहीं थे, बस दे दिया था, peer pressure, family pressure or any other, just to know what this exam is all about, you just filled the form. Then also how to prepare for this exam in 4 months, that also I'm going to tell you. वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ. Clear? Now when we talk about this exam, जब हम इस exam की बात करते हैं, as you all know, UPSC released its updated calendar, and the updated calendar, as per this calendar, the prelims exam will be held on 4th October 2020. ठीक है, prelims का exam कब होगा, 4th October को होगा, right? And the mains exam is going to be conducted on 8th Jan. ठीक है, mains का exam आपका होगा 8th Jan को, right? So basically between prelims and mains they are now giving you 96 days. अब आपको prelims और mains के बीच में 96 days दे रहे हैं. Usually they used to give 102 days or 110 days or 102 days, right? या 112 days, इतने days आपको मिला करते थे. But right now not of a not a big deal. Why? Because 2 हफ्ते का ही तो shortage हो रहा है, right? 96 days are also enough for clearing mains. 96 days भी काफी है, because obviously you are preparing prelims and mains together, right? ऐसा तो नहीं है कि आप एक साल सिर्फ prelims ही पढ़ रहे हो, ऐसा तो नहीं होता, right? Prelims and mains preparation go hand in hand because the syllabus is almost same. syllabus बिल्कुल clash करता है, only the nature of questions are different, right? सिर्फ questions का nature different है, एक में objective है तो दूसरे में subjective है, तो same ही, राइट? तो आप सेम ही तैयारी कर रहे हो, तो 96 डेज तो आपका रिवीजन के लिए है, राइट? क्लियर एवरीवन? नाउ हाउ टू कवर प्रीलिम्स. अब प्रीलिम्स को कैसे कवर करना है? नाउ एज यू कैन लुक एट द कैलेंडर, आप इस कैलेंडर को देख सकते हो.
total you have, because today is 10th, आज 10th हो गई, right? Today is 10th June. So total you have 115 days total, and your prelims is on 4th October. आपका prelims कब है? 4th October को है. So total right now you are having 115 days. आपके पास 115 दिन है total. Clear? इतना क्लियर हो गया? Now these 115 days have to be used very judiciously. बहुत ही सावधानी, बहुत ही ज्यादा चतुराई से आपको इन 115 दिनों को यूज करना है. नाउ यू हैव टू बी वेरी क्लेवर, राइट? बिकॉज नाउ इवन अ डे विल काउंट, राइट? इवन अ डे हैज इट्स ओन सिग्निफिकेंस. एक एक दिन की अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है. मान लो आप एक एक दिन वेस्ट करते गए पोस्टपोनमेंट में कि अब कल करेंगे कल करेंगे कल करेंगे, तो बहुत भारी पड़ जाएगा. नाउ यूपीएससी विल नॉट एंटरटेन एनी एक्सक्यूज. अगर आपको एक्सक्यूज देना चाहो, नहीं लिया जाएगा, right? I can understand many students are, they do not have their resources with them. Libraries are shut. बहुत बच्चों को libraries में पढ़ने की आदत होती है because घर में वो माहौल नहीं होता, right? I understand that some students, they do not have that environment in their home, so they go to libraries. Now libraries are shut. घर में हर किसी के घर में same situation नहीं होती, right? Situation differs in every house. I can understand that. Now some students, they are in their hometown, right? And their books are in Delhi or in some other state, राइट? बुक्स भी अवेलेबल नहीं है. कभी कभी क्या होता है कि लॉकडाउन के चक्कर में उनको अपने घर आना पड़ा, उनकी बुक्स कहीं और रह गई, राइट? कुछ बच्चे तैयारी शुरू की थी, लॉकडाउन हो गया और बुक्स नहीं ले पाए, right? Some are working professionals. So I understand that there are many issues right now. Students are anxious, right? There are many working professionals also. They are dealing with their jobs. अपनी job security, अपनी job के साथ deal कर रहे हैं, side में तैयारी कर रहे हैं, but resources are not there. So there are n number of problems right now. I understand. And not only one student is facing such problem. Almost everybody is facing this problem. And it is not just about UPSC exam. In CA exams also, in CS exams also, CMA exams also, EPFO, सभी exams में problem आ रही है, right? So no one individual is suffering. Every exam, every aspirant is right now anxious. सभी problem में है, सभी anxious हैं. डर equal है सबके मन में. Plus this virus is not a very friendly virus. कोई ज़्यादा friendly virus तो नहीं है ये, right? तो सबको अपनी अपनी लेवल पे कोई ना कोई इशू है. I know that. But right now what we need to do is some certain things are never in our control. कुछ चीजें हमारे कंट्रोल में कभी नहीं होती हैं. So what we need to do is we need to let go of the fear. हमें सबसे पहले तो अपने डर को खत्म करना है. Once you are fearless, एक बार आप fearless हो गए, उसके बाद कोई चीज आपको परेशान नहीं कर सकती. You all know science and technology, you must be studying that, right? You all know that when we are anxious, when we are scared, our immunity level goes down. सबको पता है ये बात. जब हम डरे हुए होते हैं, जब हम anxious होते हैं, घबराए हुए होते हैं, हमारा immunity level भी affect होता है, right? Okay? So what we need to do right now is we need to be fearless. अभी हमें डर को काबू में करना है. We need to control our fear. Nothing else externally can be controlled, but we can internally control ourselves. खुद को internally तो control कर सकते हैं ना. So first thing you need to do is be fearless, right? आपको internally खुद को control करना है. A true warrior, right? A true aspirant is that who can internally manage his emotions, her emotions. एक ट्रू एस्पिरेंट, एक ट्रू एडमिनिस्ट्रेटर वही है जो अपने आप को अंदर से मैनेज कर ले. बाहर की सिचुएशन भले मैनेजेबल ना हो, बट वो अपने अंतर आत्मा को मैनेज करके रखे. ठीक है? व्हाट यू नीड टू डू इज यू नीड टू मैनेज योर इंटरनल सेल्फ. सबसे पहले तो अंदर से खुद को मैनेज करो. देन वी लुक एट द एक्सटर्नल फैक्टर्स, राइट? वंस यू आर फियरलेस, नाउ यू हैव टू लुक एट व्हाट इज इन योर हैंड्स राइट नाउ. You do not have your books, no issues. You have your mobile, you can watch this session. You have your laptop or your computer or your mobile. वो तो है ना आपके पास. आप सेशन देख रहे हो, इसका मतलब आपके पास मोबाइल होगा या लैपटॉप होगा या कंप्यूटर होगा, राइट? कुछ तो होगा जिसके थ्रू आप ये सेशन देख रहे हो, राइट? सेशन देख रहे हो, दैट मीन्स यू हैव योर नेट कनेक्टिविटी ऑल्सो, राइट? थोड़ी बहुत नेट कनेक्टिविटी भी होगी. ओके? मैनेजेबल नेट कनेक्टिविटी, एवरीबडी मस्ट बी हैविंग इट. ओके? फॉरगेट अबाउट द बुक्स. बुक्स को भूल जाओ अभी थोड़ी देर के लिए. नेट कनेक्टिविटी है, राइट? क्लियर? आपके पास वीडियो क्लासेस हैं या फिर आपके पास टैबलेट्स हैं, मोबाइल फोन्स है, लैपटॉप है. ठीक है? नाउ हियर व्हाट वी नीड टू डू इज, अगर हम इधर हमें क्या करना है, वट एवर स्मॉल रिसोर्सेज वी हैव, वट एवर लिटिल रिसोर्सेज वी हैव टू यूज देम टू दी बेस्ट वे, इन दी बेस्ट वे पॉसिबल. हमारे पास जो भी है हमें उसको काम में लगाना है. ठीक है? क्लियर?
We have to be positive right now. We have 115 days. We have our resources. आपके कुछ आप में से कितने बच्चों के पास तो resources भी होंगी, books भी होंगी. Clear? Now what we need to do is 115 days. You can take a printout. अगर printout नहीं निकाल सकते हो, printer नहीं होते हैं कुछ बच्चों के पास, so what you can do is you can take a A4 size sheet of paper and just note this calendar down. इस calendar को अपने A4 size sheet of paper में तैयार बना लो, ठीक है, and stick it on your study table. आपके पास study table, आपके पास जहां भी आप बैठ के पढ़ते हो, on your bedside, on your study table, just stick this particular calendar, right, as a reminder. रिमाइंडर के तौर पे इसको स्टिक कर लो. सो एवरी डे देयर विल बी अ क्लॉक टिकिंग ओवर योर माइंड. हर दिन आप अनकॉन्शियसली भी आपके दिमाग पे एक क्लॉक रहेगी कि हाँ अब 112 डेज बचे हैं, अब 100 दिन बचे हैं, अब 90 डेज बचे हैं, अब 80 डेज बचे हैं. ओके, सो दिस क्लॉक, टाइम क्लॉक विल ऑलवेज बी टिकिंग इन योर हेड बिकॉज ऑफ दिस रिमाइंडर. सो जस्ट टिक इट ऑन योर स्टडी टेबल. क्लियर एवरीवन? इतना क्लियर हो गया? Remember that prelims is on 4th October and mains is on 8th Jan 2021. आपका जो mains है वो 8th Jan 2021 को है. Now there are two types of students. अब दो तरीके के students होते हैं, ठीक है. First type of student is who has just done 5 or 10% of the preparation, who has just started the preparation. अभी बस शुरू ही की है तैयारी, या who has filled the form but was not serious about this exam, just filled it because of peer pressure or family pressure or just to check what kind of questions UPSC is asking, right, just to give it a shot, right. एक तो category 1 students इस तरीके के होते हैं जो serious नहीं होते हैं, या सुना कि UPSC एग्जाम होता है चलो फॉर्म भर दें, कुछ तो करना है फॉर्म भर दें, इस तरीके के स्टूडेंट होते हैं. और they are the working professionals also, or they are the working professional also. For example, job कर रहे हैं but सुना कि UPSC is a better option, so they have filled the form. Or they are college students, out of peer pressure they have filled the form, or just to check कि what kind of exam is this UPSC, they have filled the form. This is category 1 student. Second category student are the serious ones. ये होते हैं बहुत ज़्यादा serious ones. That means they have pre-planned their preparation 1 year in advance. एक साल पहले ही इन्होंने अच्छे से प्री प्लान कर ली थी प्रिपरेशन, एंड टिल नाउ दे हैव कंप्लीटेड 90 to 95% ऑफ देयर सिलेबस. अभी तक इन्होंने 90% का सिलेबस कंप्लीट भी कर लिया है. क्लियर? सो दीज आर द टू कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स. नाउ बोथ द कैटेगरी ऑफ द स्टूडेंट्स, they must be having this question, ma'am, can we clear this exam? Can we clear prelims in 4 months? Even if we are giving in 2021 or 2022, are 4 months enough for clearing prelims? So the answer is yes. Answer है yes. Why? Because prelims is a qualifying exam. Prelims आपका qualifying exam है. Qualifying means that here you do not have to mark correctly all the 100-200 questions. सारे 100 question नहीं mark करने हैं correctly. You do not have to acquire, right, 200 marks. आपको पूरे 200 marks इधर लेकर नहीं आने हैं. Clear everyone? इतना clear हो गया? Okay, full marks की यहाँ पर scope नहीं होता. Here there is no scope for full marks. Okay, even Artika Shukla ma'am is an example. 2016 IAS topper, right? Artika Shukla ma'am, how many of you have heard her name? कितने बच्चों ने उनका नाम सुना है? She cleared her prelims in just 3 months of preparation. Artika Shukla, आज जाकर search करना, ठीक है? She has given her strategy also, right? Artika Shukla ma'am, she cleared her prelims all India rank 4. All India rank 4 थी वो, right? And she cleared her prelims within 3 months of preparation, right? 3 महीने की preparation के अंदर इन्होंने अपना, and she was a working professional and she cleared it in 3 months. Within 3 months she cleared it. Plus Anu Kumari ma'am, how many of you have heard her name? Anu Kumari ma'am का नाम कितने बच्चों ने सुना है? Let me know. All India rank 2. Everybody has heard Anu Kumari ma'am's name, right? In her first attempt, she cleared prelims in just 2 months of preparation. Not just cleared, she missed the prelims list by 1 mark. एक नंबर से रह गई, but first attempt में सिर्फ एक नंबर से रह जाना भी एक बहुत बड़ा फीट है जो 2 महीने में बच्चा पढ़ा हो. She studied within 2 months only. She missed the prelims with 1 mark only. अगर वो एक नंबर उनका silly mistake में नहीं जाता तो वो clear हो जाता. So within 2 months, she also has said that it is doable. Prelims can be cracked within 4 months of preparation. 4 महीने के तैयार में लोगों ने 3 महीने 2 महीने में प्रीलिम्स निकाला है, राइट? द ओनली थिंग विच इज रिक्वायर्ड इज योर हार्ड वर्क एंड डेडिकेशन. अगर मस्ती में लोगे तो नहीं हो पाएगा, बट अगर सीरियसली लोगे तो जरूर हो पाएगा, ठीक है?
ठीक है. सो व्हाट यू नीड टू डू इज राइट नाउ यू हैव टू चेंज योर अप्रोच टुवर्ड्स योर एग्जाम. आपको एग्जाम के टुवर्ड्स अपना अप्रोच चेंज करना है, राइट. हार्ड वर्क, स्मार्ट वर्क एंड डेडिकेशन, दैट इज इनफ. इतना काफी है. प्लस स्मार्ट वर्क, 80% smart work and 20% hard work, and your dedication, that will help you in clearing this exam within 4 months. It is doable whether you are preparing for 2021 or you are preparing for 2022, 2020. 4 महीने काफी हैं बशर्ते कि आप थोड़े से सिंसियर हो, राइट. So what you need to do is first I am going to start with the current affairs. अब मैं current affairs से शुरू करती हूँ. When we talk about UPSC, we all know that almost last 2 years current affairs UPSC is asking. UPSC क्या कर रहा है? Last 2 साल के current affairs पूछ रहा है, right? We all know that. Last 2 साल के, last 2 years current affairs it is asking. So if you are preparing for 2020, then current affairs of at least last 18 months are must. ये तो must ही है. If you can cover last 24 months current affair, that is September 2018 to August 2020, that will be wonderful. अगर आप prepare कर लेते हो last 24 month के current affairs, आपको कोई नहीं रोक सकता in clearing prelims. Nobody can stop you in covering the current affairs, clearing the current affairs portion in prelims. Okay? But at least अगर 24 महीने का नहीं हो पाता, कम से कम last 18 महीने का तो cover करो ही करो. ठीक है. So March 2019 to August 2020. Now, some students they have this myth that ma'am, current affairs, that to 18 months, how are we going to cover them? Right? It's so vast. But don't worry. Okay? Compilations are available. Compilations available होते हैं तो घबराओ मत. ठीक है. आपको न्यूज़पेपर उठा के नहीं शुरू करना है फिर से. Compilations है. And if you are dedicated, it is tried and tested. That is why I am telling you. If you are dedicated ना, then within 1 month's time, 1 महीने के अंदर कम से कम आप 5 महीने के करंट अफेयर्स आसानी से कवर कर सकते हो. If you are dedicated for this exam, for the position for which you are preparing, if you are motivated for that position, that within 1 month's time you can revise or you can cover 5 months current affairs. It's very easy. See, current affairs are not very tough. Current affairs tough नहीं होते हैं, right? You just have to be aware of your surrounding. What is current affair? What is happening around you? Current affair क्या होता है? आपके आसपास क्या हो रहा है? Some new app has come up, right? Some new schemes have been launched. Or some new policies government is taking, right? That is current affair. So you need to be aware about your surroundings. For example, when you were little child, जब आप छोटे थे, for example, let's say you were in class 11th, class 10th, right? Whatever is happening around you in your class, you were aware of it. Whatever is happening in your school, what announcements your principal is doing, you were aware of it. Yes or no? जब आप 10th क्लास में थे, 9th क्लास में थे, आपकी क्लास में क्या हो रहा है, कौन सा एग्जाम है, कौन सा टेस्ट है, कैसे कंडक्ट होगा, मार्किंग स्कीम क्या होगी, सब पता होता था आपको, राइट? यू वर अवेयर ऑफ द मार्किंग स्कीम इन योर स्कूल टाइम, व्हाट टाइप काइंड ऑफ टेस्ट द स्कूल इज गोइंग टू कंडक्ट, अनाउंसमेंट्स मेड बाय प्रिंसिपल्स. इन योर कॉलेज डेज यू न्यू अबाउट योर सेमेस्टर्स, राइट? कब कौन सा टेस्ट होगा, सिलेबस क्या है, बुक्स क्या है, टीचर कौन है, पता होता है ना. ठीक है. Similarly, current affairs are, you have to be prepared in the similar manner. इसी तरीके से आपको current affairs तैयार करना है. You have to be aware of your surroundings. Okay. Now, current affairs of last 18 months, कम से कम ये तो cover करो ही करो. Now, how you can cover the current affairs, that too I'll tell you. Now, current affairs के लिए there are many sources, but you have to pick up any one source. आपको सिर्फ एक source pick up करना है, because now if you get entangled into 10-20 sources, you are going to get confused. कुछ प्रिपेयर नहीं होगा अगर आप 5 या 5 से ऊपर सोर्स रखते हो. So you have to take only one source. Now either you can study the current affairs from video lectures, या तो आप अपने backlogs को video lecture से complete कर सकते हो, or magazines which are launched by reputed institutions. Now how many of you want to know the sources of video lectures? पहले आप वीडियो लेक्चर्स का सोर्स कौन जानना चाहता है, बताओ जरा. How many of you want to know the free or paid sources? Free source also and paid source also, right? सब जानना चाहते हैं. All right. Now when we talk about the free source, जब हम free source की बात करते हैं, first important source which I can refer you is Study IQ. पहला तो सोर्स हो जाएगा Study IQ YouTube channel, right? Okay. Now it is mostly very preferable for Hindi medium students. अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट हो, this is the best source for you if you are a Hindi medium student. Now, but what if you are a English medium student?
अब उससे इसका उनका क्या जो इंग्लिश मीडियम है, राइट? So for English medium students, I will refer Unacademy's YouTube channel, Unacademy UPSC Current Affairs, right? आप इस YouTube चैनल पे जाओगे, दीपांशु सिंह सर, that educator's name also I am telling you, दीपांशु सिंह सर has himself given mains, right? इन्होंने खुद भी मेंस दिया है, he has experience, प्रॉपर एक्सपीरियंस, मेंस का इनके पास एक्सपीरियंस है, ही हैज वर्कड विद द मिनिस्ट्रीज ऑल्सो, ठीक है? इन्होंने लॉ मिनिस्ट्री के साथ भी काम किया है, काफी मिनिस्ट्रीज के साथ कंसल्टेंसी जॉब ही हैज डन, राइट? सो आई विल रिकमेंड यू दीपांशु सिंह सर बिकॉज ही इज हैविंग a holistic approach of the current affairs because he is working with the ministries also, consultation services he is giving, right? So Unacademy's YouTube channel, Unacademy का YouTube channel UPSC Current Affairs, this is the complete name of the channel, ओके? दीपांशु सिंह सर, इनकी क्लासेस आप मिस मत करना, डू नॉट नेवर मिस हिज क्लास बिकॉज हिज क्लास इज मेड बेस्ड ऑन दी एक्सपीरियंसेस, सर के जो एक्सपीरियंस है ना उसके बेसिस पे ये क्लासेस बना रहे हैं. सो ऑल दी बैकलॉग्स यू कैन कवर थ्रू हिज चैनल, ओके? क्लियर? नाउ जतिन वर्मा सर इज शुभम श्रीवास्तव, डेली करंट अफेयर्स के लिए जतिन वर्मा सर, आई एम टॉकिंग अबाउट बैकलॉग्स ओवर हियर, ठीक है? यहाँ पर आपके 18 महीने के करंट अफेयर आप रोज पढ़ने बैठोगे तो दिक्कत हो जाएगी, पूरा दिन आप पूरा 4 महीने करंट अफेयर को ही दे दोगे, दैट विल बी रॉन्ग. So for daily Hindu newspaper analysis, yes, Jatin sir is taking the classes. I am talking about backlogs to cover the last 18 months. Now some students, because they have not covered last 18 months current affairs, right? That is why I am referring these channels, okay? So these are the YouTube channels. ये आपके YouTube channels हो गए. Now the paid ones. अब paid ones की बात आती है. So when we talk about the paid ones, obviously Unacademy, right? Unacademy पे which educator? जतिन वर्मा सर. कौन आएगा Unacademy पे? जतिन वर्मा सर, राइट? जतिन वर्मा सर is taking paid courses on Unacademy related to GS paper 2, current affairs he is covering, science, tech, polity, every area in current affairs he is covering. And अमन शर्मा सर, अमन शर्मा सर, ठीक है? ये जो दो टीचर्स हैं ये करंट अफेयर्स के मास्टर हैं. These two are masters of current affairs. So I will recommend if you want to cover the backlog through video lectures, then these two sources. Now I am taking courses on polity, okay? मैं current affairs पे नहीं ले रही, I am taking course on polity NCERT. I am going to start that course on polity NCERT 11th and 12th from 13th June. आपकी अगर NCERT बची है 13th June से, from 13th June I am starting polity NCERT 11th 12th course, crash course, okay, on Unacademy Plus. Now if you want to know the sources for magazines for covering current affairs, ठीक है? अगर आपको रूपम वर्मा, for that जतिन वर्मा सर, I told you ना Unacademy पे जतिन वर्मा सर, और free for if you want to watch it for free, then Unacademy UPSC current affairs YouTube channel Dipanshu Singh sir, okay? Now when we talk about magazines, जब हम magazine की बात करते हैं, I will recommend, मैं recommend करूंगी आपको, either you can follow Unacademy Articulate magazine, or because it is prepared by Jatin Verma sir and it is available for free, or you can follow Insights, या फिर आप Insights को follow कर सकते हो, Insights magazine current affair compilation, ठीक है? So either Unacademy Articulate magazine by Jatin Verma sir on his website jatinverma.org or Insights. Now why I am referring Insights, मैं Insights क्यों बोल रही हूँ? Because vision is very complicated, vision थोड़ा सा complicated है, ठीक है? Why complicated? Very extra information, very much what heavy kind of extra information is there, right? Extra heavy information vision में दी जाती है, but Insights is very simply written magazine, बहुत simply लिखी है, very concise magazine. Insights is the concise magazine, okay? And only those students who are preparing for 2020 and who have backlogs of current affairs, जिनके पास बैकलॉग तैयार हो गया करंट अफेयर्स का, 2020 में उनका एग्जाम है, वो आप इनसाइट्स की मैगजीन से कवर कर सकते हो. बट इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर 2021, अगर आप 2021 की तैयारी कर रहे हो, डेली करंट अफेयर्स यू हैव टू प्रिपेयर फ्रॉम द हिंदू न्यूज़पेपर. बट इफ यू हैव लिटिल बिट ऑफ you can say backlogs, then you can follow these YouTube channels or you can follow Vision IAS की मैगजीन. तब आप विजन की मैगजीन फॉलो कर सकते हो. नाउ इनसाइट्स, विजन आर बोथ very nice magazines, दोनों ही अच्छी. आई एम नॉट कंपेयरिंग एनी वन मैगजीन,
राइट मैं दोनों को कंपेयर नहीं कर रही हूँ, बट आई एम टेलिंग 2020 एस्पिरेंट्स हैव ओनली 4 months टाइम टू कवर द बैकलॉग. दैट इज व्हाई इनसाइट्स, बिकॉज इट इज मच मोर कंसाइज. ठीक है, बहुत ज्यादा कंसाइज है. ठीक है. नाउ इनसाइट्स मैगजीन इनसाइट की वेबसाइट पे मिलेगी, और कहाँ मिलेगी आदित्य? राइट, इनसाइट्स मैगजीन विल बी अवेलेबल ऑन इनसाइट्स वेबसाइट. Okay, now if you are a Hindi medium student and you are looking for current affair magazine, then I will recommend दृष्टि. अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट हो, करंट अफेयर की मैगजीन ढूंढ रहे हो, तो मैं दृष्टि IAS मैगजीन आपको रेफर करूंगी. क्लियर एवरीवन? This much is clear? All right. Now when we talk about current affairs, what we need to cover regarding current affairs? हमें current affairs में what kind of current affairs we have to cover? So this is the category of subjects which you need to cover through current affairs. Polity current affairs, right? International relations current affairs, science and tech current affairs, economy, environment, schemes you have to cover. Now for 2020 attempt, अगर आप 2020 का attempt दे रहे हो, and even if you are given 2021 attempt or 2022 attempt, all the schemes, सारी schemes after May 2019 you have to cover. Okay. So schemes you have to cover after May 2019, whatever schemes, these are important. May 2019 के बाद जितनी भी schemes आई हैं सब बहुत important है, right? Indices you have to cover, security related current affairs you have to cover of last 18 months, and places in news. ठीक है, clear everyone? इतना clear हो गया? Places in news are related to geography. ये geography से ही related है. So in geography, they are asking current affairs of geography. They are asking geographical locations. For example, Mediterranean Sea, right? Baltic Sea, Persian Gulf, the countries which are sharing borders with this. They are asking that. ठीक है? ये पूछ रहे हैं कि Persian Gulf के साथ कौन सी countries का border जुड़ा हुआ है. Okay? So this you need to cover. आपको ये cover करना है. Now some students they have the doubt, ma'am, is it possible to cover NCERTs and current affairs within 4 months? NCERTs can be covered within 1.5 months. NCERT तो आपका 1.5 महीने के अंदर cover हो जाएगा, right? NCERTs can be very easily covered, right? Because we all know that NCERTs are written in story format and we need to cover 9 to 12th NCERT only. हमें तो 9th से 12th की NCERT cover करनी है. 1.5 महीने के अंदर आराम से कवर होगी अगर डेली आप डेडिकेटेडली पढ़ रहे हो. Clear? Security means the defense, internal security, this area. Okay? Clear? Revision. Now the revision schedule I'm going to tell you for 4 months. Now this is applicable for 2020, 2021, 2022 aspirants also. Okay? आप किस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, 20 का अटेम्प्ट है, 21 का है, 22 का है, ये आपके लिए एप्लीकेबल है. ठीक है? Let us move forward to the revision schedule. Now when we talk about revision schedule, I have divided it in subjects and time in the form of days. Okay, static plus current affairs. Static means the theory and then the current affairs. Okay, all right. Now when we talk about polity, 15 days to cover Lakshmikant and NCERTs, that is the static portion. 5 days should be given to cover the current affairs. Okay. History, 15 days, because current affairs are not much in history. 15 days you have to give to cover both static and current affairs. Art and culture, 5 days to cover the theory and 2 days to cover the current affairs. In geography, 12 days to cover the theory through NCERTs of 9 to 12th and GC Leong का थोड़ा सा portion पढ़ोगे, and 3 days for current affairs. Now geography in prelims, it is NCERT plus current affairs only. In mains GC Leong you need to study. Mains में आपको GC Leong पढ़ना पड़ता है, but आपको prelims में NCERTs 9 to 12th पढ़नी है and current affairs. Okay. Economy, 5 days for the static and 15 days for the current affairs, because in economy in prelims focus is on current affairs and not theory. Okay, this is the prelims revision schedule. ये prelims का schedule है. Then environment and ecology, 5 days you need to devote to static and 5 days to current affairs. Okay. Now science and technology, you have to give 8 days to theory and 12 days to current affairs, because science and technology again it is current affairs based. And theory, from where you need to study the theory? You need to study the theory from NCERTs. Okay, class 11, 12th NCERT chemistry, the environment chapter you need to study.
Okay, environment 10, last 4 chapters 11 12 NCERT's chemistry, you need to study them. Then miscellaneous topics, that means internal security related topic or defense related topics, right? That you need to prepare for 5 days. In 5 days you can prepare the current affairs portion for defense. Okay, clear? Total 112 days. Total you have 115 days right now, but in 112 days this will be prepared. Okay, clear? Biology NCERT. So within 112 days you will be in a position to complete all these topics along with the current affairs. For current affairs I have told you the sources also. Now simultaneously every day you need to solve one mock test. If you cannot solve one mock test every day, then at least 3 mock tests you need to solve in a week. अगर आप एक दिन में एक मॉक टेस्ट नहीं सॉल्व कर पा रहे हो, कम से कम एक हफ्ते में 3 मॉक टेस्ट जरूर सॉल्व करना. एटलीस्ट ट्राई टू सॉल्व 3 मॉक टेस्ट इन अ वीक्स टाइम. एक हफ्ते के अंदर कम से कम 3 मॉक टेस्ट यू हैव टू सॉल्व. ओके, नाउ फ्रॉम वेयर टू गिव द मॉक टेस्ट, राइट? दिस इज अनदर क्वेश्चन कि मॉक टेस्ट कहाँ से दे. इफ यू वांट टू गिव मॉक टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट, अगर फ्री में मॉक टेस्ट देना चाहते हो, ठीक है, इफ यू वांट टू गिव मॉक टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट, then I will recommend Insights. तो मैं आपको recommend करूंगी Insights website. You can go on there and free mock tests are given on its website. Okay. If you want to give paid mock test, you want serious paid mock test, because in Insights mock test ना there are sometimes mistakes also. Answer keys में ना इनकी mistake होती है कुछ questions में, right? We have encountered that in certain questions, in certain mock test and Insights there is a mistakes in answer keys. So if you want to give paid mock test where there are no errors, जहाँ पर errors minimum हो, then I will recommend Unacademy. तब मैं आपको recommend करूंगी आप Unacademy Plus join कर सकते हो, right? Or if you do not want to join Unacademy Plus, I am giving you another option also. अगर Unacademy Plus join नहीं करना, then Clear IAS. They are also giving NCERT based mock test. Clear IAS website NCERT based mock test भी देता है. Unacademy Plus is also giving NCERT and static mock test. Clear? Plus Unacademy Plus has also launched mains test series. Okay. Now, so if you want to give mock test, there are free mock test also, paid mock test also. For free, you can join Jatin Verma sir's website or Insights or Civils Daily, right? These are the free mock test. And paid mock test, Unacademy Plus, Clear IAS, right? These are the best free mock test, websites. Okay, clear? Now, if you are preparing wholeheartedly for 2021, then there are batches which have been launched. If you want guidance from the very starting point, अगर आप बिल्कुल starting से guidance चाहते हो, then Unacademy Plus has launched batches for all of you, right? For the students who are preparing for 2021, or if you are a 2020 student also, you need guidance in some subjects. आपको कुछ subject में guidance चाहिए, right? Even if you are a 2020 student, you need guidance in some subjects like economics, history, right? So for English medium students, this batch has been launched. For Hindi medium students, a separate batch is launched. For bilingual student who understand both Hindi and English, a separate batch has been launched. Okay, clear? Next question is optional कैसे handle करें? How to handle optional with within 4 months. Daily 2 hours dedicated to your optional. रोज 2 घंटे optional को dedicate करो. Daily 2 hours dedicate to optional. Okay. And on Saturdays and Sundays solve 2 essays and 2 case studies in ethics. Saturday Sunday को 2 case studies solve करनी है ethics में और 2 essay लिखने हैं. ठीक है? This is for optional. And in optional, start with only the tricky topics. Optional में tricky topics से ही शुरू करो. Only those tricky topics which are again and again being repeated in UPSC previous year question paper in your optional. Start with those topics. Okay? And some students are asking, should we study Yojana? No. If you are dedicatedly, with concentration covering the newspaper, then no need to go through Yojana. Okay? Now, so you can join Unacademy Plus for your preparation. You can use this code Sharma20 to get 10% discount. If you want to take subscription on Unacademy Plus for 1 month, right, you can take that subscription also. For 3 months also subscription is given for 2020 aspirants. For 6 months also subscription is being given. If you are a 2020 aspirant, you can take 6-month course.
12 month भी ले सकते हो if you are a 2021 aspirant, 24 months also, right? So you can take subscription based on your level of preparation. ठीक है? And Sharma 20 is the code which you can use to get 10% discount also. 10% का discount भी मिल सकता है अगर आप ये code use करते हो. Now also I have my own YouTube channel wherein I am covering daily current affairs, and I have also launched ethics course free of cost. मैंने ethics का भी course launch किया है. Every Saturday and Sunday classes will be taken free of cost, and entire syllabus of ethics I am going to solve. ठीक है? Entire ethics का syllabus मैं solve करने वाली हूँ. So you can join my YouTube channel also, right? You can follow my Telegram channel also for important class notes. This is the name of the channel, Simplifying UPSC with Ease. ये Telegram channel का नाम है. When you will install the app, you can just write in the search option Simplifying UPSC with Ease and you will get to my channel. ठीक है? Clear? Clear? So on this note, we are wrapping up the session. Thank you everyone. If you want to enroll in Unacademy Plus, you can get 10% discount by using the code Sharma20. Thank you everyone for participating in the class.